Kunaja. Orsoreerpata avalak. Suna. Apuukkatta. Suna. Pikkua kikkuunerput tupertut. Umiatsiaqarnangikkusi. Pajaatinnguanillu. Pikani tuperujorujorujoq assaa. Kunngunerput. Soorlu qalluna. Siniffissarput luksus. Sineriak tamakkerlugu pujunngikkuni putsilertarsinnaanera ilimasaarutaavoq. Silassaq aqagu ualikkut tallimat tungaanut atuuttussaq. Daneborgimi kuisik sisamaniit qulingiluat tungaanut sukkassuseqassaaq erseqqarlulluni. Unnuaru nuanneq. Sinittarfippassuugaluarput. Maani sinittuaannaq. Nersassaat. Sila kiassuarsuaq. Qaqqarsuaq ittooqqaartuaannarami. Imaattunnguamik pisimasaq. Vaniljekreme. Illerpallaarunnaarpoq ila. Aallaqaagut. Pujorsuaraluarami tupipikkua ersinnatik. Aatsaat qassinngorpa? Aa, qassinngorpa? Imaattorpugut. Kingusinaarluta pisuppugut. Qaammalaannguaq pisuttuaannavippoq qanorluunniit. Qaammalaannguaq pisuttuaannavippoq. Aatsaat immaqa taama kingusitsigatta. Tassami suli ukiorluanngitsoq. Ila. Aa, pikani ataaseq aallareerpasippoq. Tianguarput. Ullumi tiimi malillugu anorlilaannguutsiartussaavoq 13 meter. Uippunga sallusuarasi ippassaq anorlernera qattungasarsuat. Ukioq manna silasiutit tatigisassaat. Aasaq tamaat, ila. Narsartaatigut pikkunaasaq. Una. Apuunaarput pikkunaasaq. Maani. Ingammik angumeriniarsarigipput pisoqatigiinnarniarlugu. Kisianni soorlu eqqortartoq. Qalipaatai allanngupalli. Makku. Inumaat arlaat. Piummanna kujoq anorillu nuannarivaatit. Sialullu. Pupippassuuvinnguaq. Ilai angisooq. Kingullermik tassa uani pisaqarpugut. Maani. Taakkua angisuut qumallit. Paarnaqutit takuuk. Aappilleriikatappa. Nuniinniaraanni immaqa næste uge sidste chance. Selv. Qanoq ittarnerpa. Aami. Qorsooqqittaraluarpoq. Sukkaasa qalipaataa allanngortut. Naamik taanna inu. Uku suli qorsuk. Ilai. Kisianni. Qinngusersaarfik nummer 2. Pujornermullu. Meeqqat ilikkakujunikuugamikku. Aatsaannguaq aviani itsimiilluta. Itsimiippisi. Ila, aviani ilisarsisoq. Itsimiippisi. Pujuarnissaa qilersulerpara. Seqqannialeqaanga. Aa. Tunersuut. Imatsi. Ullup ingerlanerani pujueqqissaanga. Saneqquttoqaraangat maanna sisserujussuuvoq. Una ilisarnarsimassaaq. Videop akornanniipput. Nammineq aalisaqaraanni filmiliortarluni. Ukiut pingasut marluk qaangiupput. Tuttorpas unnuk. Unnuakkul. Qilak imarlu ikioqatigiillusi pujorsuit supooqisigit. Ia, ia, ia. Pujuleraluttuinnaq. Qinngussinnaanngilagullu. Ha? Hej. Seqineq. Nuiliu. Ai, neriusak. Qalipaateqarpianngilaq. Qaa pujuerit. Sornialeqaaq. Itseriivilluni nuissaaq. Ila. Utaqqiisaananiapallik. Aapinut tungujortoq. Pujusukkaasa. Nillikujukkami seqinnut ilaaginnaq kissatalereerpoq. Aniisakut. De kommer i hvert fald til at spille markant flere kampe. De er rekordfå 40, de er nået op på i den seneste sæson. Gert, det er jo tit sådan lidt på tilgange og afgange, at vi forud for sæsonen her vurderer, hvor godt et hold de står engang. Vi kan lige prøve at se engang, hvad Manchester United de har fået signet, og så er jeg med på, at Carlos Baleba, han er altså ikke gået igennem endnu. BBC skriver, den Pujuit allat, qinngusersaapallat. Tuluit ilungersorpalukkami. Ananillu nutaamik takullattaarluta. Kiisami pujuarpoq. Ikaniippoq amerlasuut. Maanna arlaanni. Aamma allat aajuku. Qumaasinukua. Asuk. Allanukua. Takuuk. Uaniippoq ujaqqilariarlugu. Seqqortaaqqammat uniippoq. Nererusungaarami. Aa. Pingasut uppikkami. Ii. Assaatuttorpassuit ikuun aamma qimaasut. Aa, ingerlasut ilaa. Qimaagunanngikkaluarput. Tuttu takorloorpoq aajuna. Aa, qaninaaqa. Qumalissuaq pisakorsoorpoq. Ii, pingasoqaqaagut. Allapagut aamma ilaa ingerlasoq. Isumaqarpunga tamaaqarsiuk. Alla aamma akiani ilaa. Uku qaniisa. Salukeersuaq. Tuluga qulaavaatileq. Ha? Aa. Qimaasorsuupput. Assa. Sunaannaamagaat. Pangalissuaaleriasaarpoq. Naa, taakku akianiittummik. Itinnera. Isikkivik. Pisagut tamarmik. Pisagut tamarmik qumaqanngillat. Takanna seqintipput paajaatigut mamassapput. Silamiiginnartittoq. Kisianni imarmik nillorseriartorlutik. Qulinngassap. Anoraa. Tuttut puussalaarsimapput. Tununnillattaarsimapput tuttut. Tunnoqalaalersimapput. Taasinngoriarpoq. Immaqa pingasunngunnginnapputit. Akannaralaarsi. Kananiip illuara. Aajuna kapisillit. Aa, ja. Kapisillit. Illoqarasa. Taannaqami taakagooq. Naammangaatigut. Aa. Taanna tuluit sukataarpallaaq. Immaqa maanngarujooruttortut. Naamariasaaraatigut. Tassa taamaakkami tulukkat. Tuttoqaraangat sukataartorsuullutik oqaatilliisut. Naamik ilarpassui. Ja. Aajuku. Oqaatilliisui. Nuuk. Sumukarnerpat. Marluupput ikku. Immaqa amerlasimassapput. Maani aamma soqarpasippoq. Naa. Sukkaaq naamarulooraatigut. Ungaseruttortoq. Naa, toqulernasoruai. Sukkaaq. Maanga tungaanukartoq. Naappa. Asuki, tarriikkunerami ikuuna. Paluk marluk nammanniarai. Atatilerpagummi. Aajannamma tassa. Nammarfissalunnerma. Uja. Ammukajaarneq naagaluarparput, tullinnguupput una. Tassa taava ammuinnaq. Kiattaqarpoq. Kisianni anersaartut iluara. Paluk marluk ataatsikkut nammappai. Aallaaserlu. Uanga taskerlu. Tuttulu. Ii. Maannakkoqqissaaq qapiutissaqartuuguma. Qapissagaluarpunga. Pikkunaaq. Qanorlu Paluk. Marlorsuit aallaaserlu. Apuutilerpugummi. Naak. Maanna. Pikkunaaq. Qaammat qasuam nammal. Marluutikkai ingasak. Uku tikissimasut pikkunaq pisussimarpasikkami. Seqqortaartut aatsaannguaq tusaavat. Pikkua sunaaffa turistit unnuiartuinnartut. Aallariartoqqilaartut. Amerikanos. Amerikamiut. Suminngaanneernersoq aperigatsigit utoqqatsisunnguupput Amerikaminngaanneersoq. Nalli. Oqarlutillu. Uku Amerikamiut ajunngitsuupput. Hej. Marluinnaalluta apuuteqaagut. Aap. Oh my God. Arumalerlugit. Kingullermik aruma puigorneratsigit annuttorsuullunga. Kisianni ajunngilaq. Aallaqqaataani. Ilatikkarlinnanngujoorpata, sarfaatsinnarratilerpata. Sussuit. Innarsuit sivingajat majuarsinnaajunnaarpatigit. Sussuit. Ilami eqqarsaannartalermata neriuutissaarutivippat. Sussuit. Tipisiuinnalermata nannukkaquunnaalinnaqaat. Najoruminassivimmata isumaalutsitsimmata. Kiisa suppussartalermata qerrussuutinngujoormata. Angakkorsarit. Angakkup sinnattortittalerlugit kaanngartissinnaanngorpagit. Eqqarsartigit. Sulimi uummammioqassammata. Apuukkatta kalaaliminertoriarlugu. Aana filmerujoorpoq. Eqqissisimaalaarpoq. Alunngulaajuta. Qassinngorpa? 17.11. Eqqissisimaalaariarlugu iggaserumaarpoq. Ila. Tuaviuutissaqannguanngilagut. Nuann. Tuttu millioner. Soorunami naqitaa tuttu. Qalaliuk. Dronerujoortoq. Sumiippa? 1,3 kilometer, ungasitsigiuk 324 meter. Aajuna itilliuk. Tasiga. Assa. Suli taakkunanngaqqissinnaavoq, suli 19 minut. Aajuna ameralik. Tattuniarujoortoq. Seel. Uitsiaqanngingaarama. Immaqa kanani taqqeqqaarama. Luksus. Muuna qinngusersaarujoortoq. Najorpaatigut. Sukisarsaarujoorpugut. Imertalaariarluta. Nillusaaserluta. Aqagu ullaakkut silammut. Ja. Kusanaq. Ikani attaveqartarami ikunngalaaraq. Leq. Naa, una pisissaarfissuaq aamma kusanaq. Nuup akia taaka kusatseruloorpasikkunaq. Ingasak. Pilluarnaq ingasak. Nuan. Skål. Naliannarsaarujoq. Godmorgen. Qassinngorpa? Arfineq-marlunnguluk. Itileriallaamik ulapissuartoq. Qangami taava. Nuummi angerlarsilaartarama. Allaliuk. Uanga unnuguutikkusukkaluarpara. Nuummiut asumioq. Ammukassuariussuuvoq. Aallaleqaagut. Nuanneraluaannaq. Maannakkut. Mallililaalersorlu. Tamarmik ikivagut. Normut. Itinnera qujanaraasiit. Kalaallit Nunaat angeqaaq, najorlugu nuanneqaaq, ilaannikkut silarluttarpoq, ilaannikkullu qatsortarluni. Imarsuaq isigivara, qaqqamut ingillunga, isigakkalu piniartut, aallakaasut avannamut. Imarsuarmi aamma Qaqugu.